Mohato wa ho fokotswa ha basebetsi SABC o haufi le ho phethelwa. Le ha o ja kgaso ena setjhaba e fane ka ditsela tse ding tse nne ho qoba ho fokotsa basebetsi e santse e sa bone ditaba ka ihlo le leng le diunione tsa basebetsi. SABC e re e leka ho tsosolosa maano a motheo a kgwebo ho netefatsa hore maemo a ditjhelete tsa kgaso ena a ntlafalla ruri. We are very encouraged that we have seen irregular expenditure declining year to year by about 40%, and this amounts to 202 million. You may recall that as at the end of 31st March 2019, this was at 336. Also, when it comes to fruitless and wasteful expenditure, we've seen a decrease by 87% to 27 million. Kgaso e ikemiseditse ho fokotsa tahlehelo ya diranta tse halofo ya bilione ho nyehlisa tshebediso e mpe ya ditjhelete ya dimilione tse 200 le ho tiisa taolo ya ditjhelete mafapheng a fapaneng ka hara kgaso. In 2018, there were 51 supply chain findings. In 2020, there were 19. We've developed what I call frequently asked questions, which is from audit findings. Fela ho sana le dingongoreho mabapi le tshehetso ya ditjhelete ke lefapha la naha la matlotlo e leng le tshehetsang ditsebiso tsa setjhaba tse kang tsa COVID-19. The unfunded mandate it's a reality, and it's a sad one. And I think it is this portfolio committee that also picked it up. You have seen during COVID that even the SABC could not get any allocation. That's why we need to engage GCIS to coordinate and channel government advertising to SABC urgently. Ditho tsa komiti ka ho tshwana di batla hore ntlha ena e rarollwe. The issue that again government gives them only 3%, but then that is directed to education only. Again, that you basically survive on what you get from adverts. Now, my position to you, Chairperson, is that the committee should sit and have very serious discussions on this matter. Dingangisano di tswela pele mabapi le tshisinyo hore lelapa ka leng le qobellwe ho lefa lekgetho le reretsweng ho thusa SABC e ka sena le tshisinyo ya ho fa ba ditshebeletso tsa marangrang a kgaso ho bokella lekgetho molemong wa mohasi eno wa setjhaba.